Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon ni kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggit iti komunidad. Damdamat Radio Sagada. Naimbag nga sa pamanin, iti aming nga dumdumngag dito 104.7 FM, Radyo Sagada. Orasan na po para kadagiti damdamag para iti morning edition at ti damdamag Radyo Sagada. Daytoy ni Gwen Gawngen na po ako magkablaaw ken mangipadanon kadagiti damag. Ngarod para kadagiti paulo dagiti damag, palarong pambansa na parubwat idi kalman. Ag-alerto dagiti basit a negosyo ta nabiyag manen ti online scammers. Rehabilitasyon tinaruba apaset ti Baguio Bontoc Road sa Jay Atok, Narugyan. Imatang ti suporta ti panawagan ti simbaan alapdan ti dakkel a panagninas sa Jay Nueva Vizcaya. Supyatan ti manung manursuro iti high school ken kolehyo ti Baguio ken Benguet, ti baro a curriculum nga ipagpagna ti CHED. Pampubliko a konsultasyon mainay giti mapabaro nga SMV dito'y Montañosa ag tultuloy. Kasilpo dito'y damag anya tilalaunen daytoy a schedule of market value assessment nga ipagpagnati Provincial Assessor's Office. Then kasil pula ta dita adamag reaksyon dagiti umili. Iti may pakpakaunang adjustments iti schedule of market values. Iti damag nasyonal pailtengen ti DOH ti surveillance para iti Ebola Bundibujo strain. Dagiti paulo dagiti damag ngarud ti detalye dagiti damdamag. Palarong pambansa na parubuat iti kalman. Naurnong ti atleta manipod iti agduduma apaset ti Pilipinas sa Jay Agusan del Sur para iti palarong pambansa. Naangay iti kalman ti opening ceremony ken ti panagsindi iti ceremonial cauldron. Manipod iti Montañosa ket adda ti makipaset iti elementary softball. Dagitoy ket ibagi dagiti estudyante agsipod iti munisipyon ti Sagada. Good luck kanyayo ken adda ti suportayo manipod iti entero a probinsya nang runa ti kakailyan nga isagada. Sa Damag, ag-alerto dagiti basit a negosyante tanabiyag manen ti online scammers. Ipadanon ti maysa nga makingkway ti accommodation establishment iti munisipyon ti Sagada ti kapadasan na nga adda ng panggep amang loko kanyana babayon iti online scam. Tigun iti makinbagi iti establishmento agpamarang nga agreserba ti pagyanan akas kliyente ti scammer. Alaon da ti bank details apang ideposituan da kanu iti bayad. Agipawit da iti screenshot ti panangiyakar da kanu iti bayad. Kalpasana kidawenda nga agited iti panagbigbig ti panakaawat ti nasao nga bayad. No kitaan ti screenshot no kitaan ti screenshot daytoy inpawit da nga pamaneknek iti panang i-transfer dati bayad madlaw nga saan nga pudno daytoy at dati mano ribo sobra iti rumbeng mabayadan agatad. Idinto ket singiren dati establishmento ti sobra nga gatad nga isublida babaen met lang iti online payments. Imbag ta nasigrat met ti establishment owner ta insigida nga insigurado na una nga sinumrek ti bayad. Idi nakita na nga awan ti sinumrek nga bayad ken ipilit ti scammer nga i-transfer kanya na ti kwarta nga sobra ket banag nga nakirinupak iti online daytoy panggepda nga ma-scam. Saan nga baro tinasao nga modus iti panag-scam?
ngem ita nga bakasyon ket nabiyagmanen ti kastoy nga kabubuya ti panagloko. Palagipan ti asosasyon nga Sagada Innkeepers and Homestay Owners Association wenno SIHA dagiti kameng daken iti metlang kapadada iti negosyo nga isigurado dagiti transaksyon saan nga agbatay iti screenshot laeng ti panagbayad kano no diket kitaan ti bank account no pudno nga sinumrek ti kwarta sakbay nga agited iti notice nga naawat ti bayad. Maikadwa, siguraduan nga agpada ti gatad ang nakalanad iti proof of payment. Iti gatad nga masingsingir wenno mabaydan tapno awan ti gapu nga kunada nga adda ti sobra nga kasapulan nga isubli ken kuada. Iti panawon iti baro a teknolohiya nangruna daytoy artificial intelligence ken adu nga editing softwares na palaka ti agaramid kadagiti peke a dokumento ang mabalin ang mausar kadagiti panag-scam. Nakasilpo ditoy ket ipanpanawagan metla ti National Telecommunications Commission nga alerto metla dagiti umili iti dadumapay a kabubuya ti scam. Maysa ditoy ti agpamarang opisyal, empleyado wenno staff ti ahensya ti gobyerno wenno maysa a politiko. Babaen iti panagtawag iti numero dagiti establisimento agreserbada kano ti pagyanan wenno makan no restaurant daytoy establishment. Sadan to dumawat iti panangipaw iti kwarta iti GCash nga usarenda kano apang load tapno agtuloy iti komunikasyon kadagitoy nga reserbasyon. Kastamet nga agbalaag metlang ti NTC kadagiti adu nga email wenno mensahe kadagiti phone numbers manipud iti bangko kun uray iti online wallets. Kaaduan ket mensahe nga mangibaga nga adda ng lukat iti accounts ket kasapulan nga isimpa daytoy wenno adda dagiti napangabakan wenno addaan oportunidad nga makaaramat iti nababa nga porsyento ti pautang. Saan nga basta-basta nga lukatan dagitoy nga mensahe karon no adda ti sabali nga link nga mangipanandaken ka. Posible nga phishing app daytoy wenno addaan iti kabaelanda nga mangala kadagiti personal a detalye nga kasapulan tapno nga rod ma-access wenno masrekda dagita bank accounts wenno online wallets. Isabali pa damag ditoy Cordillera, rehabilitasyon tinaruba apaset iti Baguio Bontoc Road sa Atok ng Rugin. Ngani dumanon ti maysa nga tawen nga one-way tinaruba apaset iti Baguio Bontoc Road iti paset ti barangay Kaliking Atok, Benguet. Kalpasan ti agsasaruno a bagyo ken napipigsa pa nagtutudo, binmigay ti daga iti deraas a paset ti kalsada, idi paylaeng Hulyo 2025. Iti pamilin ti Presidente Ferdinand Marcos Jr., iti Department of Public Works and Highways, uno daytoy DPWH, darasen at tarimaanen tinasao nga diso. Iti kastoy maikan murdong tinabayagan, apan nakataktak ken peggad kadagiti motorista kastamot dagiti pasahero iti nailet nga paset ti highway. Naandur ti pamilin ni Secretary Vince Dizon ti DPWH asigaruduan nga adda dagiti early warning devices para iti kinatalged dagiti motorista ken commuter bayat ang maipatpatungpal ti panagtarimaan iti dalan. Dito'y amyanan a Luzon. Inmatang ti suporta ti panawagan ti simbaan alapdan ti dakkel a panagninas sa Nueva Vizcaya. Mangrugrugin nga agtignay ti maysa a dumakdakkel a koalisyon dagiti lider ti simbaan katoliko ken dumapay nga simbaan. Grupo dagiti agtutubo ken environmental defenders tapno lapdan ti eksplorasyon ti minas kadagiti komunidad ti Pao ken Kagidugan. May saa mabalin na sumaruno a dakkel nga issue kasilpo iti aglawlaw iti Nueva Vizcaya.
Iti sarita ni Obispo Jose Elmer Mangalinaw, manipod iti Diocese of Bayumbong, nagpanawagan isuna iti panagkaykaysa ken agtuloy at suporta kadag iti residente ang mangipasdag iti barikada. Tapno lalo ang mapapartak ti agdama nga eksplorasyon iti North Luzon Mineral Resources Corporation. Sigun iti Obispo, saan laeng nga may sa panakidangadang para iti aglawlaw daytoy no diket may sa nga moral arabangan. Nakunana, ti panagninas ket nakaro amang dadael iti kabanbantayan, aglawlaw, naparsuaan, pagsapulan ken biag. Iyalukoy na kadagiti mamati at tumakder akadwa dagiti komunidad amang depensa iti aglawlaw ken masangwanan. Maipalagip na itdan ti korporasyon ti permit manipod iti Mines and Geosciences Bureau ti DENR para iti 4,000 ken 4,50 ken 5 hektarya nga eksplorasyon ti panagminas. Iti maysa a banda, inwarmet dagiti umili a bugkalot ti maysa a takder nga umanugot iti panagserrek daytoy korporasyon. Kastamet nga adaan suporta manipod kadagiti lokal nga opisyal ti Kasibu. Naiduma ti kasasaad iti Dupax del Norte no sa dinno dagiti opisyal iti tukad barangay ken dagiti umili ket sibubukel nga sinmupyat iti panagstrek ti Woggle Corporation. May palagip ti Kasibu ti mangsangsang nga ili iti kaunaan nga Financial and Technical Application Agreement wano FTAA ditoy Pilipinas. Iti maysa nga FTAA minimum 25,000 hectares ti maited nga minasen dagitoy garod ganganaet a korporasyon. Inmuna ti kumpanyang Arimco ditoy Kasibu. Kalpasan ti 25 at tawen 25 years ket napabaruan manun daytoy katulagan idi 2025 babaen iti dati a presidente Rodrigo Roa Duterte. So additional 25 years. Iti kastoy uray awan ti free, prior and informed consent na itdan daytoy kumpanya nga Oceana Gold ti pamalubos manipod iti ehekutibo nga ag-operasyon, tinayon pa nga rod nga 25 years. Update met lang kasilpo dita sitwasyon iti Nueva Vizcaya. Dati na ipadamag nga inrugin ti Woggle Corporation nga patgan ti kiddaw ken desisyon ti Senado nga iatrasdan wenno irwarda dagiti equipment manipod iti barangay Bitnong. Kastamet nga adati kasapulan nga panangkumpirma no daytoy daga nga 4,000 plus hektarya para iti nakunang eksplorasyon sa jay barangay Pao ket pudno nga sakupen iti Certificate of Ancestral Domain claim ti Bugkalot. Numan kasta, adda dagiti dadumamot lang nga umili nga saan laeng nga bugkalot nga apektado iti nasao nga exploration. Diti Cordillera, supyaton ti manu nga manursuro iti high school ken kolehyo ti Baguio ken Benguet, ti baro a curriculum nga ipagpagna ti CHED. Nagkaykaysa dagiti manursuro manipud ti tinagduduma a high school ken universidad sa jay Baguio ken Benguet. Tapno irupir dati baro a curriculum iti kolehyo nga ipagpagna ti Commission on Higher Education wenno daytoy CHED. Saan nga umanugot dagiti manursuro iti 2026 Reframed General Education Proposal. Gapu iti ibilang da daytoy ket mangpabasit iti kalidad iti panag-adal dagiti estudyante ken mangipagna iti pagsapulan dagiti manursuro. Mangited iti pangta iti pagsapulan dagiti manursuro. Uray no iatras pa iti CHED ti panakaipatungpal daytoy baro nga curriculum.
In paganatgat dagiti manursuro nga tratuan ti baro a kurikulum kasa paktorya ti eskwelaan imbes a pag-adalan. Kasilbo dito'y adamag ket adtoy nga ro dagiti kangrunaan a rason no apay nga supyaten dati addang ti CHED. Umuna, kunada dito control ti korporasyon kadagiti adalan dagiti estudyante ken iti eskwelaan ket addang nga mangaramid laeng kadagiti estudyante akas analaka a pigsa ti panggedan wenno source iti cheap labor na itunos para iti kasapulan dagiti gangan naet a kumpanya. Ti panangited dagsen iti artificial intelligence ken digital applications amang idep iti science social sciences ket mangdadael iti abilidad dagiti estudyante nga agpanunot nga nauneg wenno daytoy awagan da iti Ingles nga critical thinking ken nasayaat a panagdesisyon. Kaudyana marigatan dagiti estudyante iti kaawayan nga makigiddan wenno pumatas gapu iti kinaawan wenno kinakurang dagiti digital facilities kadagiti eskwelaan. May kadwa daytoy panakakasay ti general education subject manipud iti 38 units nga agbalin iti 18 units kas iti literatura, pakaistoryaan wenno history ken social sciences ket agresulta ti panakaikat ket panakapukaw ti pagtrabahuan ti mano nga manursuro. May katlo ket panpanawagan dagitoy nga rod mano nga manursuro iti Baguio ken Benguet nga takderan dagiti pribado nga eskwelaan dagiti empleyado da. Numan addaan nawaya nga bukod nga panagdesisyon dagiti pribado nga eskwelaan no ituloy da daytoy 36 units nga general education wenno sumurot iti baro nga 18 units ti CHED dawat ti grupo kadagiti mangidadaulo ti eskwelaan at talikudan ti proposal ti CHED akas sa panang ipakita iti panang isakit da kadagiti teachers. Iti maudi dawat da kadagitoy mamanday linteg nga nayunan ti panang-adal iti nasao nga addang. Dawaten dati na anay atungtungan iti baet dagiti manursuro, estudyante ken iti gobyerno sakbay nga iyarami dagiti dadakkel ken baro nga addang. Patibkeren ti takder, lapdan ti edukasyon nga para iti merkado ken itandudo ti sistema ti edukasyon nga mangsuporta iti kritikal ken makagimong nga produkto dagiti eskwelaan. Nayon nga kiddaw tinasao nga grupo dagiti teachers ken adda iti Baguio ken Benguet. Ang publiko a konsultasyon mainay iti mapabaro nga SMV ditoy Montañosa agtultuloy. Manarimaan dagiti pampubliko a konsultasyon kasilpo iti baro nga schedule of market values ken real property tax. Ditoy apo schedule of market values ket iketkedteng ti gobyerno nga balor daytoy daga ken pasdek. Ken daytoy real property tax ti kadawyan nga baybayadan manipud iti murdong iti tawen Disyembre ingana iti anyaman nga paset ti tawen nga mapan nga rod kadagitoy local government units. Kagidan na dayta ti panagbayad met iti special education fund. So dagiti konsultasyon ket babaen iti opisina ti Sangguniang Panlalawigan provincial assessor ken government municipal government ti munisipyo. Kadagitoy at taripnong dumardaray dagiti lokal nga opisyal, property owners wenno dagiti akin sanikway ti daga ken pasdek umili ti barangay ken dagiti mangibagbagi kadagiti barangay. Panggep dagiti konsultasyon nga maamuan no anya dagiti takder, rekomendasyon ken an-anek eken ti publiko. Kasilpo ditoy. Iti kastoy maikan dagiti maseknan nga opisina iti panang-ammo no anya dagiti kasasaad nga sangsangwen dagiti umili iti madama.
sakbay nga maimplementar nga rod dagitoy adjustments. Nakalinya ti 60 aldaw nga konsultasyon iti Article 3, Section 15 ti Republic Act number 12001 nguno daytoy linteg para iti entero a Pilipinas iti Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Kaya't nasauwen, sakbay iti panang iaramid, iti panang ipangato, iti panagbalor garod, iti dagaken na dagiti pasdak, ken tinakaisilpo a panagnina ti real property taxes, kinakasapulan, mairamid ti dua a daras ti pampubliko a konsultasyon, insigon garod ditoy nga linteg. Kasilpo ditoy adamag, itinaangay a pampubliko a konsultasyon ditoy sagada, inpakaammo dagiti awtoridad nga iti umuna atawan ket 6% ti ingaton daytoy Schedule of Market Value wenno SMV. Ti maikadwa ken maikatlo nga panagnato ti SMV ken Real Property Tax ket maipakaammo iti ustunto a panawan. Para iti munisipyo ti sagada, hopefully kata mangugyo daytoy apo daytoy ti sumaganad nga base unit market values. Nagapo daytoy iti inwarnak ti Office of the Provincial Assessor. Dagiti gatad ket para iti tawen na 2027. So market value kada metro kwadrado. Para iti commercial land nga adda iti igid iti kunada nga all-weather road kas daytoy main road. Agsipod kadagiti barangay Patay ingana iti barangay Ambasing ti proposed nga market value ket 6,200. Para kadagiti commercial lots nga adda iti uneg dagiti barangays iti Patay dagdag Demangken Ambasing ket nasawen haan nga iti igid ti kalsada. Mainayon apo dagiti commercial lots nga adda iti igid ti main road a Masarakan iti barangay Antadaw, Kilong, Angkileng, Suyo, Takkong ken Balugan ket proposed da nga 5,100 pesos. Para iti commercial lots nga adda iti uneg ti barangays Antadaw, Kilong, Angkileng, Suyo ken Balugan kastamot iti commercial lots iti igid ti main road sadyay barangay Tetepan wenno all-weather roads sadyay barangay Tetepan Norte, Tetepan Sur, Madungo, barangay Bangaan, Agid, Fidelisan ken Pide ket 4,150 kada metro kwadrado. Para iti commercial lots nga adda iti uneg ti barangays Tetepan Norte, Tetepan Sur, Madungo, Bangaan, Agid, Fidelisan, Pideken, commercial lots sa jay barangay Nakagang, Pideken, Tanulong ket 3,550. So dayta ti mainay iti commercial lots no kasilpumet iti residential lots nga along itoy all-weather roads daytoy national road iti barangay Patay ingana iti Ambasing ket agbalin nga 6,200 kada square meter. Iti residential inner lots iti barangay Patay ingana metla iti Ambasing ken iti residential lots sa Masarakan iti igid iti all-weather roads iti barangay Antadaw, Kilong, Ambasing, Angkileng, Balugan, Suyo, ken Takkong pagbalin met nga 3,000. So adupay dagitoy adjustments iti makunang market value mabalin nga kitaan dati item 7, 8, 9, 10, 11 mabalin apo nga kitaan iti naited nga schedule of market value nga proposed garud iti provincial assessor's office. So para iti agricultural lands, para iti munisipyo ti Bauco, Besaw, Sabangan, Sagada, ken Tadjan. Ito yung western part iti mountain province. Sigun nga rod iti kategorya ken base price kada hektarya ket daytoy ti proposed nga market value. No rice land nga adaan iti irigasyon ti muna nga hektarya ket agbalor nga 375,620. Ti maiya segunda ket 309,030 pesos. Para met iti cropland
Ti muna hektarya ket 642,000 sorry, 642,530 kada hektarya. Ken iti vegetable land 605,920 kada hektarya. Iti fruit land dagita ayan iti oranges ken dumapay nga prutas nga maimulmula ngarud iti bauko besaw sabangan sagada ken tadyan ket 523,490. Para iti coffee land taadun dagiti nagimulmula iti kape ti valuation kada hektarya ket 553,410. Iti unasan ket 516,080 pesos. So para mo't iti amin nga sangapulo a munisipyo ti Sagada, sangapulo a munisipyo iti Mountain Province, ti Pine Tree Land ket 269,050 pesos kada hektarya. Pasture land 240,110, Cogon land 209,790. Mabalin apo nga i-check no anya dagitoy ta nagaduti detalye na iti Provincial Assessor's Office wenno kitaan matlaeng iti daddu mga social media platforms dagiti Assessor's Office. So no masurot daytoy nakaro ti panagnato ti real property taxes. For example, no adda ti 10 nga square meters ti commercial nga lotem ditoy igid ti National Road ditoy barangay Dagdag ti agbalin nga schedule of market value naket 65,000. Ta 10 square meters times 650,000 nga baro nga proposed nga value times 50% para iti assessed value. No agtalinaed lata nga 50% ti computation. Para iti commercial lots nga rod ket 32,500 times 1% para iti RPT ket agbalin nga 325 pesos para iti 10 square meters. Ken daytoy SEF wenno Special Education Fund nga agpada nga gatad nga 325 pesos metlaeng. So may salaang dayta nga example. Dati dito'y munisipyo ti Sagada, ti baybayadam para iti 10 square meters nga masarakan dito'y igid ti kalsada, dito'y barangay Dagdag ket 179 ti market value na. So 10 square meters times 179 times 50% for the assessed value ket maala ti RPT nga 8 pesos and 95 centavos. Ken iti SEF nga 8 pesos and 95 centavos. Nagdakkel ti diferensya na no ikumpara no maaproban daytoy schedule garud of market value nga 325 pesos. So sigun kadagiti masaknan nga opisina ibalanse damet tapno saan nga nangato unay ti assessed value. Iti kastoy saan nga nakaro ti real property tax ken SEF. Ngem, iti maysa nga banda, gaputangin mato ti schedule of market value ket manamnama metlaeng nga nangingina ti bayadan nga transfer tax dagiti lote no iti paset iti Bureau of Internal Revenue. Daytoy dagiti manu akagagapo no apay nga inmunan nga naipatungpal dagiti amnesty iti real property transfer taxes iti BIR ken uray ti panangipatungpal iti amnesty iti real property taxes kada munisipyo. Tapno adda panawin nga rod nga makaanges o malungawan ti taxpayers sakbay nga maipatungpal daytoy Republic Act 12001. Ngarod kasilpo ditoy lata nga damag mainaig iti panag-increase iti market value kan iti real property taxes. Dadag iti reaksyon ti manu nga umili
nga maipakpakaunan nga adjustments nga rod ano kasi po dito'y maipakpakaunang adjustments iti schedule of market values. So magmamanulaang kadagiti umili ti nakipaset iti sagada consultation nang runa akid daw da ket maitantan ti nasao nga increase gaputa madama pay laeng nga rikrik na enda ti inflasyon uno daytoy panagnato iti presyo dagiti babayadan nga serbisyo ken goods bayat nga maluglugi da iti garden ken tinababa nga lagbo ken sweldo. Timot netizens adda nang ikomentar nga sapay tabiruken ti gobyerno lokal ti probinsya ken ti munisipyo tinasayaat wenno balanse iti kasasaad ti umili ken iti kasapulan ti gobyerno. Nakunamot ti maysa nga ti madama a gobyerno ket adda ti agburburek nga kaldero gapu iti korupsyon ngem agpangato da iti buwis nga ngumato amin ti presyo dagiti gagatangan ti umili ken minimum lata ti lagbo. Kidawin pay ti maysa nga lukatan dagiti mangidadaulo iti Montañosa ti puso ken panunot da tapno dida nga parigaten pay dagiti umili. Mabalin apo dubliat manen nga makita iti post iti sagada municipality dagiti singasing nga market value manipud iti provincial assessor's office. Para iti maudi a damag iti damag nasyonal kasilpo iti salunat. Pairtengan ti DOH ti surveillance para iti Ebola Bundibujo strain. Naideklara ti World Health Organization nga ti Bundibujo strain ti Ebola ket maysa nga public health emergency of international concern. Iti kastoy in panamnama ti Department of Health nga umirteng ti surveillance mainay iti nasao nga sakit saan nga basta-basta nga makastrek ti asinuman iti pagilyan no adda ti panagpudot wenno fever da nga saan nga mainaganan ti kagagapo. Saan nga nasiputan daytoy panagwaras ti sakit nga Bundibujo strain ti Ebola. Gaputa sa bali nga strain ti testingan dagiti health workers iti Africa. Iti kastoy natalna nga naiwaras daytoy sakit no sa dinno adda ti nasurok 5 gasot ang naakaran sa Uganda ken Democratic Republic of the Congo. Agpada nga masarakan nga rod iti Central Africa. Kadagiti naakaran ket sangagasot ken 30 ti pinmusayan. Naiduma ti kagagala daytoy Bundibujo strain ti Ebola. Takumpara iti sabali nga strain daytoy Bundibujo ket awan ti bakuna wenno awan ti agas na. Napartak nga makapakaro iti kasasaad ti pasyente isu nga adda ti 40 to 50% kadagiti maakaran ket pumusay. Mayak-akar daytoy Bundibujo strain ti Ebola, babawen iti body fluids kas iti katay, dara, uray iti sarwa, iti rugit ti tao, isbo, iti linget, ken uray iti kisit. Isu nga ganad apo dagiti adda iti health sector nga manghandle met laeng kadagiti suspect sa nga kaso iti Bundibujo Ebola strain. Ngem awan pay apo maipakpakamo nga awan pay iti kaso daytoy sakit ditoy uneg ti Pilipinas ngem kasapulan nga rod nga pairtengan iti health authorities ti panagbantay tapno saan nga makastrek ti nasao nga sakit. Garud ti oras tayo ket 43 minutos sa kalpasante oras ti alas 7 ita nga aldaw ti Lunes maika 25 nga aldaw iti bulan ti Mayo tawen 2026. Daytoy ni Gwengaw nga napo nga nang ipakpakamu kadagiti damdamag ken makadwayo kastamot nga makumagkablaaw iti amin iti naimbag nga agsapa. Have a meaningful and productive at the same time ket nasalunat ken happy week ahead of all of us.
Stay with us, dito'y Radyo Sagada.